bainakum wa takasuru fil amwali wal aulad, kamasalil ghaitsi a'jabal kuffar nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu hutama. Wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratun minallah wa ridwan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang ulôn tuan hormati bandum gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, nyang kamoe hormati Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan nyang na disinoe, Teungku Imum Mukim, Teungku Keuchik Gampông, para ureuëng tuha gampông, para teungku imum nyang na dalam gampông, dan juga kepada mandum para pemuda-pemuda nyang na di dalam gampông nyang mulia nyoe, istimewa kepada mandum hadirin kaum muslimin sidang jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah. Sebelum Bapak Dukah. Oh, kurang lebih. Jamaah. Sebelum tamulai tapeugah bacut sapeue deungon mau'izatul hasanah ataupun pengajian geutanyoe nibak malam nyoe, lôn tuan lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe mandum di ateueh salah muphom lôn bak malam nyoe. Nyoe teulat kan pula laén salah muphom. Lôn pike lôn acara pengajian kon lagée nyoe. Makanya teulat beujeuet. Meunyoe teukeudi lôn teupeue dari phon pengajian lagée nyoe, insya Allah tameumeugréb nyoe. Ha, dan nyoe ka biet-biet, meunyoe lagée nyoe, nyoe ka biet-biet. Ha. Lé ureuëng nyang peugét acara nyang kon lagée nyoe, meuseu na panggong lain sebagainya, nyan bagi nyang gohlom ék lagée nyoe. Ha. Teuma lé geutanyoe ka ék tapeubuet lagée nyoe, meunyoe awai lôn teupeue bunoe, ka keu meugreb bunoe, insya Allah tausaha beutrok bunoe. Ha, sabab tanyoe nyoe beuet, maka nyoe meu'ah beurayeuk that, salah muphom lôn. Ha, lôn pike lé lôn, acara pengajian lagée biasa-biasa, apa laén. Ha, kon dalam masjid. Ha. Maka nibak malam nyoe, sebagaimana nyang neupeugah lé gurée tanyoe bunoe, berarti taduek ilée siat, tapeugah putra nyang mungkin, nyang berkaitan, nyang bermanfaat zahir dan batin bagi geutanyoe, dang-dang tawoe tariwa di ateueh janji tanyoe bak Allah, tawoe riwang keudeh malam baka, maka taci peugah haba-haba keuneubah para alim ulama berdasarkan daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah. Lheueh nyan, Barô lagée neupeugah bunoe, na peurtanyaan saboh dua mungkin dari mak dan ayah. Di ateueh peurtanyaan nyan treuk, meunyoe memang jeuet tajaweueb, akan lôn cuba untuk jaweueb, teukeudi meunyoe han jeuet tajaweueb, na gurée nyang akan meujawab. Oh, andai kata na peurtanyaan jeuet tajaweueb, tapi han jeuet tapeutrang, nyan bék neupaksa keu lôn peutrang. Daripada panyang urusan. Sabab gohlom teuntée watée na peurtanyaan geutanyoe bak gurée-gurée nyang tajak teumanyong hana geujaweueb, nyan kon han jeuet geugadang. Teutapi hana geujaweueb, takot lheueh geujaweueb meutamah han jeuet geutanyoe. Nyan lagée geutanyoe teumanyong, lagée aneuëk miet teumanyong bak tanyoe na. Tanyong lé aneuëk miet nyang mantong ubit-ubit bak geutanyoe nyang ka rayeuk, hana tajaweueb, nyan kon han jeuet teuk. Han trok pikeran nyan kadang. Meutamah jeuet keu masalah lheueh tajaweueb. Sehingga geukheun, takheun lé geutanyoe nyang rayeuk-rayeuk watée jijaweueb lé aneuëk miet. Kapeubuet ju lagée lôn yue, deuh ka teupeue keudroe keuh. Nyan berarti kon jaweueb deungon babah, jaweueb deungon yue buet. Nah, maka nibak malam nyoe, ala kadar meupadum-padum minét, nah, taci kalon lé geutanyoe di ateueh salah saboh peringatan nyang na bak Allah, nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "I'lamu annamal hayatad dunya illa la'ibun wa lahu." Keubiet-keubiet neupeugah lé Allah. I'lam, watée neukheun i'lam, nyan teupeue deungon keujadian. Kareuna kalimat i'lam neuyue maklum sampoe muphom. Putra nyang neuyue peumuphom bak geutanyoe lé Allah teuntang masalah keuluh keusah manusia nyang na dalam dunia nyoe, meunyoe geutanyoe han ék tamuphom kiban nyang ka neupeugah lé Allah, nyoe meutamah susah bak tajalani udeb dalam dunia nyoe. Leubeh-leubeh suasana dunia lagée suasana lawét nyoe. Nyoe serba salah geutanyoe. Meunoe kon, meudeh kon, pat nyang taduek hana beutôi, peue nyang tapeubuet hana mangat. Seubeuna jih pakon keujadian lagée nyoe? Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Allah, "I'lamu." Na ka tukon pakon geutanyong lé Allah, nyan ka tatanyoe tanyong pakon. Geubalek tanyong lé Allah. Meunyoe gata tatanyong bak lôn pakon, lôn jaweueb bak gata pakon ék sampoe hana meukon teuma. Ék sampoe hana meukon nyan pakon? Padahai ka lheueh awai-awai neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa." Nyang keuubée buet beutayakin, adak han yakin, beuyakin. Geuyue paksa droe beuyakin. Putra nyang peureulée tapeuyakin droe, hana leubeh, hana kureueng, memang lagée nyan keujadian. Udeb lam donya leubeh le makna jih peurmainan dan keusia-siaan. Tabeudôh geutanyoe tapeugét rumoh ubé raya. Yum rumoh reutôh juta. Usia dalam donya hana dapat takira padub. Pajan nyang ka trok watée, teuntée saja geutanyoe maté tawoe bak Allah. Watée tapeugét rumoh geutanyoe, bak adat rumoh nyan itheun meureutôh thon. Umu tanyoe 60 thon. Nyan peue carông peue bangai? Ngon. Ka tateupeue umu béh ôk, boh peue tajak karat, tajak peutrok hon, geupeugah lé Allah. Nyan ubé nan raya ka peugét rumoh pajan ka duek, han thé umu ka. Tapi tanyoe han takui, ya. Ata nyan ka beutôi lagée nyan, cuman geutanyoe han takui. Watée tangieng ureuëng nyang ka na péng, ureuëng nyang ka leubeh péng, neupeugét rumoh ubé raya, óh watée takira-kira lheueh rumoh ureuëng laén. Meunyoe tapeugét rumoh ureuëng gasien, dub nan raya rumoh gobnyan, lheueh rumoh saboh gampông. Kon dua boh lheueh rumoh, saboh gampông, saboh rumoh gobnyan, tapeugét rumoh laén saboh gampông lé. Peue treuk maksud daripada lé geutanyoe tajak peugét rumoh raya-raya nyan? Hana leubeh daripada zinah. Dalam Al-Quran neupeugah, "Wa zinatun." Peue zinah nyan? Hiasan. Ikot model. Keugalak-galak. Gadôh peusaban-saban geutanyoe ngon gob. Meunyoe geutanyoe lagée nyan cara mudeb, euntak ngon maté teuh hana seunang. Kareuna geutanyoe barô seunang udeb, tamudeb lagée udeb droe teuh. Bék hawa geutanyoe tamudeb lagée udeb gob. I gob lagée gob, i tanyoe lagée tanyoe. Meunyoe geutanyoe ingin seuleusai udeb dalam donya nyoe beuaman, maka ciptakan kehidupanmu sesuai dengan kehidupan. Bék lé geutanyoe tajak mudeb lagée udeb gob. Jangan pernah kamu menjadikan dirimu sebagai orang lain, karena orang lain bukan dirimu. Meunyoe keu ureuëng tuha jameun na, tajak beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija. Meunungui geutanyoe beumeunungui droe teuh. Meunyoe teukeudi tajak meungui ngon nungui gob, kon galak teuh lagée gob sagai. Nyan bak ureuëng inong meunan, bak ureuëng agam meunan. Wa tafakhur bainakum. Udeb lam donya nyoe hana leubeh meuraya-raya ambong. Ha? Meupeutimang-peutimang. Ét na ukoran tameupeutimang-peutimang nyan han tatheun talo. Nyan udeb lam donya. Allah Taala neupeugah kon nyan tugaih droe keu lam donya. I'lam, ketahui olehmu, itu hanya perasaan nyang na dalam até keu sagai, geupeugah lé Allah. Nyang keubeh buet udeb lam donya nyoe, wa tafakhuru bainakum, saling membangga-banggakan diri antara geutanyoe ngon ureuëng laén, meuraya-raya keuhidupan. Kaya saboh Astrea, na ambong saboh Innova. Keukayaan geutanyoe ét Honda Astrea Super jameun, padum yum eh. Nyan dub nan nyang na keukayaan, tapi até tangieng gaya udeb, sang-sang dua boh Avanza di rumoh. Nyan teungku ka biasa. Kon ét nan tok neupeugah lé Allah, gura manusia dalam dunia nyoe geupeugah lé Allah. Hai walaupun nyan neupeuna lé Allah. Kiban hi dalam dunia nyan, wa takasur fil amwal wal aulad. Putra nyang hebat that dalam dunia, hana teupeu pih. Nyang na hebat dalam dunia, meuleu-leu hareuta, meuleu-leu aneuk. Meuluwah-luwah lampôh, meujai-jai syahara. Manté le syahara meulék mawöt yo keunoe. Óh watée tanyoe le syahara teuh Mungkar Nangkir peue han geujak-jak bak kubu nyan. Meunyoe tanyoe le that péng peue na reuncana neuk tuboh droe singoh uroe kiamat. Hana pat tuboh. Maka jih geupeuingat geutanyoe lé Allah, udeb lam donya nyan tak leubeh daripada seukeudar membanding-bandingkan. Meuluwah-luwah blang. Luwah blang tanyoe ngon blang gob. I blang keudroe, tanyoe keudroe teuh. Blang luwah, breueh bloe. Keupeue man luwah that blang? Hai meunyo modern lagée piasan tanyoe meu-ueh lawét nyoe. Baja-baja gob, bijéh-bijéh gob, ongkoh seumula ata gob, lheueh keumeukoh nyoe tinggai jumpu. Nyoe ka mulai keumeukoh lom, ha? Ha. Teungoh keumeukoh hana breueh i rumoh. Pakon mamai ung that? Ureuëng jameun kon meunan cara geumudeb, geumeubeureukah-beureukat udeb. Geumita cara kiban cara ata hareuta nyang ka na nyan beuseulamat. Óh lheueh nyan, udeb lam donya nyoe meuluwah, bukon meuleu-leu hareuta. Lheueh meuleu-leu hareuta, meuraya-raya keuluwarga. Nyan keuh nyan tugaih lam gampông. Ka mita-mita karu ngon lôn, ka bileueng ureuëng kah ngon kubileueng ureuëng lôn. Keuluwarga besar mantong. Nah, awak soe lhok. Tinggai tanyoe han taék-ék bak cot, meulhok teutabé-tabé. Ideh lam bak meuria jih hana teungoh-teungoh. Hana katuri lôn. Hana kateusoe keuluwarga lôn soe-soe. Nyoe gampông nyoe nek lôn peugöt, nyan kah ureuëng tamong. Rumoh raya ureuëng tamong. Ureuëng duek inoe gampông atawa lhok. Nyang keu lagée tapeugah bunoe nyang lhok nyan hana teungoh-teungoh. Nan teungku reman udeb tanyoe. Sesungguhnya itu adalah hal yang merugi. Peureuseh that neupeugah lé Allah, geuboh cuntoh. Nyoe nyang tapeugah malam nyoe, ilôn lôn meudoa beumuphom droe lôn, óh lheueh nyan lé ureuëng droeneuh ubé-bé item muphom. Seubeunarnya neupeugah lé Allah, udeb tanyoe, udeb gata dalam dunia nyan kamasalil ghaitsi a'jabal kuffar. Persis bagaikan contoh ghaisin, ujeuen nyang itreun i langét, nyang jeuet keu hireuen ureuëng nyang na inoe di bumoe. Peue treuk hireuen nyang na ureuëng i bumoe? Watée ujeuen ka item treun i langét, heranlah orang-orang nyang di bumi watée geukalon itimoh bak kayée ka meutamah ijo, bak kayée nyang hana ôn ka iteubiet ôn keulai, bak kayée hana bungong ka item muboh keulai, tapi tak lama seuteulah bak kayée nyan dimuboh, akan teujadi hal nyang keumbali pada dasarnya. Siat tok ijo padé, siat tok puna nih lagak bak kayée, hana treb lheueh nyan, summa yahiju. Fatarahu musfarra, teungoh lalée takalon bak kayée nyang ôn jih ijo, tiba-tiba ôn kayée nyan ka kuneng. Hana treb lheueh nyan bak kayée nyan maté. Summa yakunu hutama, keumudian kayée nyan lheueh maté, barokon kayée nyan cukup meugah. Mandum peugah lagak that bak kayée, tapi hana treb lheueh abéh watée geupeugah bak kayée nyan maté, watée ka maté ho ijak bak kayée nyan, akan jeuet keupada kayée magun. Summa hutama, kemudian kayu itu akan menjadi kayu yang mengering. Nyan keuh meunan udeb manusia dalam dunia. Phon ilée manyak, lheueh manyak rayeuk, nyoe reutak-reutak tanyoe ka rayeuk. Ipeugah lé ureuëng hebat that tanyoe. Itanyoe tanikmati keuhebatan nyang ipeugah lé ureuëng. Tanyoe manusia nyang sukses, na péng, aneuëk tanyoe ka abéh tamat sikula, rata-rata ka jeuet keu keupala dinas, ataupun ka jeuet keu keupala bak rumoh sikula nyoe, ka jeuet keu keupala bak rumoh sikula jih, ka jeuet keu toke bak sagoe jih, ka jeuet keupada konglomerat ipat i kota jih. Hanya tanikmati haba-haba nyan tok. Tak lama setelah itu, summa yahiju. Peue makna summa yahiju? Meunyo geukheun dalam keu geutanyoe kan? Summa yamutu. Hana treb lé peugah-peugah lé ureuëng ka meuninggai teuh. Itanyoe ladi teuh bak tadeungoe-deungoe memang béreh droeneuh. Hayu teuh bak tadeungoe nyang béreh-béreh malimot tawa aju-aju. Gohlom abéh tanikmati pujian nyan, Akhirnya, hutama, kamu itu akan menjadi mayat yang tidak bergerak. I donya meunan keujadian, wa fil akhirati azabun adzim. Meunyoe teukeudi i donya ka seuleusai ka jeuet, tapi hana. Uroe kiamat, na nuraka Allah Taala nyang apui ka barosa kahu. Ka dari jameun apui nyan ka lheueh geupeuhu lé malaikat. Azabun syadidun wa maghfiratun minallah. Meunyoe geutanyoe sadar geupeugah lé Allah, i'lamu, ketahui olehmu, kalau kamu sadar terhadap rincian kehidupanmu di dunia, maka beristighfarlah kepada Allah, akan lôn peuampon desya gata, dan keuridaan nyan datang daripada Allah. Tak leubeh udeb dalam dunia, udeb tanyoe dalam dunia, wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Hidup ini hanyalah tipuan semata-mata. Dalam udeb nyoe, meunyoe teukeudi geutanyoe han tatu'oh jalani, hana tatu'oh nikmati nyang na dalam dunia nyoe, ujong jih geutanyoe akan menjadi manusia yang menyesal selama-lamanya. Udeb kon meulagak-lagak. Nyang seubeutôi jih udeb nyang neupeuna lé Allah, lagée neupeugah dalam Al-Qur'an, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah nyang peuna maté. Allah juga yang menciptakan kehidupan. Dalam donya nyoe na maté, na udeb, lheueh udeb, na maté. Antara udeb ngon maté santeun. Nyoe geutanyoe malam nyoe teungoh taduek-duek. Peue udeb singoh beungoh ataupun maté malam nyoe? Nyan soe ék jaweueb? Hana soe jaweueb kah? Dah hanjeuet tajaweueb. Ék panyang umu tanyoe sampoe singoh beungoh, ataupun treb malam nyoe geutanyoe tamudeb lam donya nyoe, nyan hana soe jaweueb. Kareuna hana soe jaweueb, peue teuma nyang hana soe jaweueb, jeuet maté malam nyoe, dan cukôp jeuet maté tanyoe malam nyoe cit. Antara udeb ngon maté, santeun. Ureuëng kaya meunan, ureuëng gasien meunan, ureuëng sakét lagée nyan, ureuëng seuhat lagée nyan. Kareuna keumatian hana meurusan deungon sifeuet keuhidupan geutanyoe. Barangkasoe jeuet maté. Keupeue tujuan Allah Taala neupeuna udeb, neupeuna maté? Neupeuna maté, neupeuna udeb, saban siat nyan. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya geutanyoe bék tadong bak-bak thot. Geutanyoe nyang mantong udeb, bék lalée deungon keuhidupan nyang ka na. Peue teuma nyang payah tamita lé geutanyoe? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kamu yang punya kehidupan di dalam dunia dapat berusaha semaksimal mungkin, berlombalah yang sehat untuk mendapatkan nilai terbaik. Ayyukum ahsanu amala. Supaya gata lôn peugét perlombaan, lôn peugah, geupeugah lé Allah. Lôn peuna maté, lôn peuna udeb, supaya ngat na dalam pikeran gata. Gata dalam donya nyan kon sabe-sabe bak-bak thot. Tetapi pikirkanlah, berlarilah selama kamu mampu. Ho tajak untuk taikot perlombaan. Perlombaan peue? Berlombalah, fastabiqul khairat. Ha. Berlomba dalam kebaikan. Bék kuéh-kuéh. Nyoe Allah Taala teungoh neupeuna bak geutanyoe perlombaan. Tanyoe nyoe geuikot lomba lé Allah, kon lomba 17 Agustus. Meunyoe lomba 17 Agustus meucék-cék geutéh. Meuhan han meunang. Perlombaan yang diciptakan lé Allah adalah perlombaan yang sehat. Jenis perlombaan banyak. Geutanyoe taikot peue teuma nyang mampu. If'alu mastata'tum. Kerjakan apa yang kamu bisa engkau kerjakan. Itanyoe ureuëng kaya, berlombalah dengan kekayaan. Kon meuleu-leu péng. Kon geuyue meujai-jai péng, tanyoe ureuëng kaya, ureuëng laén pih kaya. Meutameujai-jai teuk péng, kon nyan maksud jih. Kekayaan yang engkau miliki, berlombalah untuk berinfak hartamu di ateueh jalan nyang ka geujok lé Allah. Tausaha bék leubeh seudeukah gob ukeue. Beuleu tanyoe meuseudeukah, han geupeuidhin. Ilanya gob bék rumpok meuseudeukah. Hai kiban cara, ngat bék rumpok meuseudeukah gob, tacue ata jih. Kuéh, cot gatéh ngon. Nyoe hana idhin lé agama. Allah Taala nyan han geutueng. Beumeunang geukira curang. Óh lheueh nyan bék na iri-iri keu ureuëng laén. Dan bék kheun-kheun keu gob. Kiban bék kheun-kheun keu gob. Tajak bandeng lé keunoe. Teulat that jaga. I gob ka lheueh goe puta, i kah barô keuneuk balap Honda. Angkat woe keudeh ka ih. Hai meunoe, na ureuëng barokon hantom geujak u seumeujid. Kareuna lawét nyoe ka keuneuk peunikah aneuk ka deuh. Meutahô-hô treuk. Puwoe ka, putra na ka meulumpoe geulah. Meunyoe duek-duek desya kah hana payah meukajak abéh. Na geupeuidhin meunan lé Allah? Ha. Jangan pernah dengki iri kepada orang lain. Sabab i gob óh watée ijak, ijak peubuet ibadat hana icok ata geutanyoe. Sehat geutanyoe hana icok lé jih. Ijih ijak keudroe, itanyoe jak keudroe. I gob imita ridha Allah, itanyoe mita ridha Allah. Jangan cemburu sosial. Bék lé geutanyoe salah paham di ateueh keubaikan nyang jipeubuet lé ureuëng laén. Tanyoe ureuëng gasien, geupeugét peurlombaan lé Allah Taala sabe-sabe gasien teuh. Kiban sabe-sabe gasien, meutiga-tiga saba. Lé ureuëng lé tanyoe gasien, meurayeuk-rayeuk saba. Bék lé geutanyoe takira droe teuh ureuëng nyang paleng meudeurita. Teutapi, berusahalah untuk tetap kuat menjalani kehidupan nyang na dalam dunia. Itanyoe ureuëng lamé aneuk miet, i gob padum boh na aneuk miet, na 10 boh. Itanyoe juga na 10 boh. Nyan meucok nyang geupeugét peurlombaan lé Allah Taala, meulé-lé aneuk nyang aneuk nyan na dalam ibadat. Meunan teungku di dalam donya nyoe. Nyoe meunyo lagée nyoe tatem jak peugét cara, han rugoe. Han jeuet iri-iri keu ureuëng laén. Oh, na ureuëng sakét, itanyoe sakét, nyan bak sakét nyan na peurlombaan. Peue treuk peurlombaan, kon meubrat-brat sakét, meubrat-brat saba watée geubi sakét, ya Allah. Keupeue lagée nyan? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Berlombalah yang sehat. Malaikat nyang tukang catat, Raqib Atid sabe geuteumuléh. Mungkar Nangkir akan geukumpolkan nilai geutanyoe ideh di alam barzakh. Singoh uroe kiamat, ahsanu amala akan Allah Taala balaskan dengan syurga. Hadiah perlombaan inoe lam donya peue? Udeb normal, teunang, hana pikeran, hana beuban. Meunyo tatem ikot perlombaan nyang geujok lé Allah, nyan tanyoe hana karu-karu ngon ureuëng boh. Ijih di ibadat, tanyoe taibadat, tamupakat-pakat. Bèk treuk meunoe. Peugah lé ureuëng, na nak beuet reunoh malam singoh. Insya Allah lôn jak. Geutanyoe ya teuh kop leubeh gob ukeue. Han tapeugah. Meutahôi han. Peugah. Kok han meurumpok nilai geutanyoe nyang göt, nyan meusidroe na geujok lé Allah. Karena amar ma'ruf nahi mungkar, ajak orang lain dalam kebaikan, na ureuëng meunang kon gara-gara geuikot lomba keudroe geuh. Peue cit? Gara-gara geupakat ureuëng untuk ikot perlombaan. Lagée klub main bola cit. Pane na main meusaboh gampông. Meunang awak main. Nyang seunang ureuëng gampông. Pakon ngon. Inan teudoh gob, pakai deh ka hana teudoh beu treuk. Tapakat ureuëng beuramé. Nyan singoh uroe kiamat na syafaat berbagi-bagi kebaikan. Jadi lé geutanyoe uroe nyoe kan, tausaha kiban cara tanyoe beuna dalam ibadat, ureuëng laén beuna dalam ibadat. Yang menjadi persoalan dalam udeb nyoe, Allah Taala neupeugah, awai neupeuna maté dudoe geupeuna udeb. Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nyoe buleuen Muharram. Karab abéh. Buleuen Hijrah. Ci tameupeugah-peugah. Bék lé keutinggalan geutanyoe dalam keubiasaan nyang hana göt. Buleuen Muharram adalah buleuen hijrah. Inti daripada hijrah, meninggalkan kebiasaan lama yang tak baik untuk masuk dalam kebaikan, untuk dalam kehidupan yang lebih baik. Nyan tujuan neupeuna hijrah. Inti daripada hijrah, geuyue pinah kriet, geuyue pinah beu-o, geuyue peuleumah jeumot, geuyue peuleumah gaséh sayang antar seusama umat Muhammad. Geuyue cok cuntoh bak ureuëng Meukah jameun watée geujak keudeh u Madinah. Na neutudôk dub na gét akai ureuëng Madinah watée trok ureuëng Meukah. Geupeugah dalam seujarah, watée ka trok ureuëng Meukah keudeh u Madinah, ureuëng Meukah geukheun kaum Muhajirin, ureuëng Madinah geukheun kaum Ansar. Ukoran gét ureuëng Madinah geucok aneuëk gunci rumoh, ban geungieng ureuëng Meukah ka trok u Madinah, geucok aneuëk gunci rumoh, geujak jok bak Rasulullah. Ureuëng Madinah cok aneuëk gunci rumoh droe, jak jok bak Nabi. Pakon? Geuyue jak bagi rumoh. "Ya Rasulullah, nyan pat aneuëk gunci rumoh lôn. Nyan pat rumoh lôn. Ya Rasulullah, rumoh nyoe ka lôn pulang keu droeneuh. Ya Rasulullah, nyan pat bak keuruma lôn na dua lhée bak. Mulai uroe nyoe, ya Allah, mulai uroe nyoe, ya Rasulullah, bak keuruma nyoe ka lôn jok keu droeneuh." Nabi meuléng-léng ie mata nyan. "Pakon lagée nyan ureuëng droeneuh peubuet?" "Meunoe, ya Rasulullah, nyang kuubri buet kamoe beureukan susah nyoe, pajan trok droeneuh keunoe. Kareuna kamoe ngon ata nyang kamoe miliki uroe nyoe, seubeunarnya nyan kon ata kamoe. Harta kamoe, keuhidupan kamoe, dan kamoe seundiri, aneuëk-aneuëk kamoe adalah milék Allah, milék Rasulullah. Uroe nyoe ka trok droeneuh, ya Rasulullah, maka harta nyoe ka lôn pulang bak droeneuh." Tahe na Nabi, "Mangkiban cara lôn peugét keubah Rasulullah?" "Meunoe, ya Rasulullah, neucok rumoh lôn neubagi siat. Lôn peureulée teumpat ibadat, syedara lôn nyang trok dari Meukah pih peureulée keu teumpat ibadat. Rumoh lôn, ya Rasulullah, na peuet boh kama, neutulông, ya Rasulullah, neuweuek deungon keuadelan nyang na bak droeneuh. Meunyoe patôt neubri keu lôn saboh kama, lhée boh kama neubri keu ureuëng nyan. Meunyoe nyan pilehan droeneuh, ya Rasulullah, kamoe ka siap. Meunyoe neubri dua boh kama sapo, jeuet, ya Rasulullah. Nyan bak keuruma nyan na 10 bak, neuweuek, ya Rasulullah, keu kamoe limong bak, keu gobnyan limong bak. Nyang teuh ata kamoe, nyang teuh ata ureuëng nyan." Neujaweueb lé Nabi, "Hana payah lagée nyan, ya Rasulullah, bék beuban kamoe, ya Rasulullah, neutulông bagi siat. Kareuna i kamoe laén hana kamoe teupeue jok." Nyan ban kheun ureuëng Madinah, peue neuseuôt lé Rasulullah, "Hana payah lagée nyan. Meunyoe memang droeneuh neuneuk jok, ka neuteurimong kamoe jak keunoe, alhamdulillah that-that." Ureuëng Madinah han geuéh lam rumoh, geujak jok keu jamé. Nyan teungku gara-gara hijrah. Geutanyoe trok jamé u rumoh, tatanyong pajan geuwoe. Barô trok geuh, nyan han woe. Meulimpah yot kok geuéh rumoh. Kon jok rumoh. Kon tajok hareuta tanyoe keu gobnyan. Trok syedara droe teuh, nyan sama deungon geutanyoe takira musibah. Lagée nyan iman geutanyoe. Meunan Islam. Beuet tiep malam, brok lagée-lagée thot. Nyoe hai cah. Ha, nyan ék beuet tiep malam. Han seb teungku i gampông jak ngieng teungku-teungku pat laén. Pokok jih gob-gob bak geurumpok seumeubeuet. Ha, sabab bak droe tok nyang na beuet i gob tan. Nyoe kon kupeugah keu lôn. Ha, bèk salah neudeungoe treuk. Nyan bah ya biasa sigoe tayue jak ka geumpepet. Kon. Jadi beuseusuai beuet geutanyoe deungon buet teuh. Meunyoe tabeuet mantong buet geutanyoe gohlom lagée tabeuet, beurati nyan lé geutanyoe mantong jeuhet that. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Nyoe keuh nyoe nyang kubri buet nyang nyoe." Tanyoe trok lam donya nyoe, walaupun trok 'an uroe nyoe dalam keuadaan udeb, nyang kubée buet, trok tanyoe dalam dunia nyoe, awai maté, dudoe barô udeb. Meunyoe tatu'oh keu udeb, barô hi udeb tanyoe nyoe udeb. Meunyoe andai kata hana tatu'oh pakoe, hana tatu'oh peutimang, udeb lagée-lagée hi maté. Hai nong-nong, pakon neupeugah lé Allah Taala, "Huwalladzi khalaqal mauta." Lôn nyang peuna maté. Keu ureuëng lahé pih maté geupeugah lé Allah, kareuna awai maté dudoe barô udeb. Soe nyang udeb? Nyang tu'oh cara peuudeb. Peue makna udeb? Bu udeb Islam nangku, kon udeb badan. Meunyoe udeb badan, kaméng pih udeb. Mie udeb, manok udeb, göt udeb awaknyan na hana céh-céh gob. Hana meubeban ureuëng laén nyang udeb geutanyoe peue nyang na keumah. Meunyoe udeb kaméng paleng-paleng irot, peue nyang na bacut teupeu. Geutanyoe kon, meuilanya rata sagoe. Tanyoe udeb. Islam teuh hana udeb. Meunyoe lam kitab geukheun, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng jahé geukira manyét, padahai gohlom trok watée maté. Pakon geukheun ureuëng maté meunyoe ureuëng hana iéleumé? Meunyoe ureuëng jahé, makna ureuëng jahé meunoe. Nyang geukheun ureuëng jahé ngku, man beurangkasoe jih iduek jahé nyan. Nyang geukheun ureuëng jahé, ureuëng han tem teumiké ata geuyue lé Allah, nyan jahé. Na ureuëng na geujak beuet, gobnyan ka malém, buet lagée kon ureuëng hana jak beuet. Nyan jahé teuh mantong, bahkan murakab lom. Brok gobnyan ngon gob. Lheueh jeuet han geupeubuet. Ureuëng nyang bangai, bangai ngon agama, hana geuturi huköm Allah, nyan hana geukira ureuëng udeb. Peue teuma cit geukira manyét meujak-jak. Na rumoh lam gampông, man saboh rumoh. Meutulông-tulông kon bak beuet, meupakat-pakat keu hana beuet. Nyan lampôh jeurai nyoe. Nyan rumoh nyan man saboh rumoh lampôh jeurai, kuburan. Geutanyoe na limong di rumoh, lhée jak beuet dua tan. Nyan lhée ureuëng, dua droe treuk manyét. Nyang kon lôn peugah, ilôn kubaca tan kana lam kitab. Dan lé ureuëng nyang peugah nyan nan tukai meunan geupeugah, na hadis kon gakheun keu geutanyoe. Geupeuingat geutanyoe, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Ngon iéleumé udeb agama, ngon jahé maté agama. Nyoe masjid ubé raya. Lagak teumeujid. Nyoe ka meuhi ubeuet, ka pakat cor lom. Nyang kana hana soe duek peuluwah lom. Keumudian, dilewa ureuëng inong bereh bak gampông nyan. Berarti meudak meunoe, makna raya teumeujid sang-sang le ureuëng jamaah, padahai tan. Hah? Hanyoe nyang kana glong-glong tu neucok laju. Ha, itu kata peugah meunan ka hana lé meuseudeukah. Ha, kuat ju wan lé ke bo. Tapeugah salah, hana tapeugah pih salah. Ha. Ureuëng hana jak beuet inong agam nyan geukira manyét. Meunyoe gobnyan ka geukira manyét, berarti gobnyan burông. Nyang meujak-jak lam gampông, hai wajar lah saleuem hana geubi. Tapi saleuem han geuseuôt. Na burông maté woe rumoh ibi saleuem. Tok-tok pintoe meuteungoh malam, "Assalamualaikum." Na, nyang meunyoe bit na pih tajok rumoh-rumoh keu jih. Hana kupeue teulé. Até ijak sabab coi. Inoe tanyoe tugaih tanyoe peuudeb droe tilée. Tanyoe beuudeb, aneuëk beuudeb. Keuluwarga tanyoe beuudeb. Itanyoe lakoe, na tajak beuet, peurumoh han item jak beuet, nyan éh ngon manyét ngu. Teukeudi, wewen meujan-jan, biasa taéh sampéng burông. Iceukak ikheun barang kapuek, memang kon ureuëng. Idroeneuh cupo na nak beuet, lakoe hana jak beuet, nyan ikheun barang kapuek, bék beungéh neuh. Pakon, kon ureuëng nyan, burông. Kiban cara man talakée tulông, beuleu neukheun, "Na'udzubillahi minasyaitonirrajim." Beuleu neubeuet Yasin. Bak ijak uroe. Na meulintèe, na aneuk han geutem putôh ngon agama, maka itu dikatakan kehidupan yang gagal. Bèklah geutanyoe gagal seulama-lamanya. Nyoe ka gagal-gagal teuawai, ka trok buleuen hijrah, nyang pat dayah ka ubé raya. Hana susah lé tanyoe uroe nyoe untuk jak beuet, untuk jak jok beuet aneuk hana meucéh teungku. Sabab beuet kitab di gampông ngon kitab di dayah saban. Keumangat sagai jak beuet bak teumpat nyang jiôh, hai na alasan teusendiri. Meunyo tabeuet di gampông saát woe u rumoh, trép that, sép watèe untuk jeuet tabeuet. Keubeue buet, meunyoe teukeudi ka tapeugöt dayah di gampông, nyoe dayah nyoe peue udép. Itanyoe droe teuinoe nyang peugöt dayah, aneuk tanyoe hana tajok di dayah nyoe. Man ék trok gob keunoe bak udép. Ha, meudroe teuh han tatem jak. Lheueh tajak droe teuh, ureueng laén dudoe trok keudroe. Hai nyoe ka lagak. Meunyoe ka udép majlis taklim lagèe meunoe, nyan dayah insya Allah ka udép. Karena meunoe, ijih nyawöng dayah majlis taklim. Ha? Lôn tanyong bak Abu Kuta Krueng watèe nyan. Abu kiban cara lé. Nyoe tanyong ureueng lam gampông susah teukeudi. Nyang paih Abu nah beuna dayah rata gampông. Tapeugöt balèe rata gampông. Neujaweueb lé Abu, hai tapeugöt jeuet. Tamupakat ngon ureueng gampông tapeugöt balèe, tapi han sép gurèe bagi. Ka meunoe Abu, gurèe-gurèe nyang na ladeh takirém u gampông, man lheueh takirém keu nyang ureueng gampông soe seumeubeuet nyan. Man kiban cara Abu, meunoe neupeugah lé Abu. Nyoe gata keu ka tawoe-woe gampông, nyoe mantong lôn mudi. Keu ka tawoe-woe gampông, nyan gampông nyang ka taseumeubeuet lé gata, bèk tapiôh bak taseumeubeuet lam gampông nyan, pajan barô jeuet tapiôh watèe ka lahé balèe peungajian. Ék nyoe meunan, alhamdulillah, nyoe. Dan beutôi-beutôi nyoe. Lahé dayah inan kareuna na beuet inoe sabe-sabe. Na beuet i meulasah dari beurojih-beurojih. Meunyoe lam gampông hana beuet, nyan han trok balèe peungajian. Pakon ka jeuet keu dayah ka meutamah balèe dua lhèe boh, meunyoe tapeugah peungalaman. Ureueng inong ka geujak beuet, ureueng agam ka geujak beuet, aneuk muda ka geujak beuet, aneuk dara ka geujak beuet. Meunyoe ubena ureueng lam gampông jak beuet mandum, nyan dayah nyan langsong raya keudroe. Pakon rayeuk? Watèe tanyoe ureueng chik ka tajak beuet inong agam, aneuk ureueng jak beuet teuntèe saja tajak duek bak teumpat beuet. Nyan makna ileumèe, nyawöng agama adalah ileumèe. Étna ukoran tameurunoe ileumèe lé geutanyoe. Dan peue ileumèe nyang payah tameurunoe? Geupeugah beu meurunoe ileumèe fardhu ain. Nyang teuh ileumèe fardhu ain? Ileumèe fardhu ain adalah ileumèe fiqah, ileumèe tauhid, ileumèe tasawuf, ataupun ileumèe tasawuf, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ataupun ileumèe tauhid, ileumèe tasawuf, ileumèe fiqah. Nyan lumbôi jeuet barangkaban. Nyang peunteng beuna lhèe boh ileumèe. Meunyoe dua macam, nyan sisat dalam keuhidupan. Meunyoe saboh macam tok, nyan sama deungon geutanyoe jiôh daripada keubeunaran. Étna tameurunoe sampai jeuet. Étna ukoran jeuet sampai jeuet keu buet. Étna jeuet keu buet, beutrok muphom lagèe lam ayat bunoe. "I'lamu annamal hayatad dunya la'ibun wa lahwa." Belajarlah ilmu agama dengan ileumèe fardhu ain sampai kita benar-benar mengakui dengan até yang sangat dalam, até tanyoe beujujur, babah tanyoe beujujur, nyang bahwa udép lam donya nyoe hana keupeuntengan sapeue keucuali nyang beuphaedah dalam donya nyoe. Turi Allah, jaga amanah, selanjutnya menjalani perintah Allah. Tacok aneuk tajak jok u dayah. Padum thon ilèe jeuet tajak jok aneuk teuh u dayah. Geukira ka glah tanyoe ma, geuglah tanyoe yah. Nyan teungku ka 5 thon. Na ureueng kheun noe. Hai tajak jok u dayah, beutamat i kitab-kitab nyang na. Nyan nyang ka tamat kitab nyan na ataupun ka glah peuet geupeugah lé ureuëng gampông ka glah fardhu ain. Nyoe glah meunyoe na ibeut. Nyoe teukeudi trok keudeh u dayah keudeh jitaboh-taboh kacang kulit, kacang ijo keuroi macam jih. Ka. Han jeuet tapeurunoe keudroe, yue peurunoe bak gob. Sampai pajan glah geutanyoe? Sampai aneuëk geutanyoe teudong seumayang. Meunyoe fiqah. Meunyoe tiwoe gampông mantong payah tapeucrok-peucrok untuk seumayang, nyan beukah 10 thon, yue ribak u dayah lom. Gohlom puléh pungo. Hai meunoe, nyang hana wajéb seumayang ureuëng pungo, berarti tamiyueb u dayah ngon itong seumayang. Man trok gampông mantong tinggai seumayang, mangkong ka ilhab lom. Paliwang lom. Ileumèe tasawuf, na ukuran tameurunoe ileumèe tasawuf. Sampai jiôh peunyakét até bak geutanyoe. Bék na lé dalam até tanyoe salah gob. Bék roh geutanyoe lé ureuëng ngieng salah ureuëng laén. Lagée geupeugah lé Ibrahim bin Adham, "Apabila gata takalon ureuëng uroe nyoe sibok ngon ipeugah salah gob, nyan i gata bék tapeusibok droe lam kawan gob." Jak mita teumpat gata untuk tapeuriksa salah droe keudroe gata. Kareuna meunyoe roh gata ureuëng gabong ngon ureuëng peugah salah gob, nyan uroe nyoe gata tapeugah keu gob, singoh watée ka iem kah ipeugah keu kah lé gob. Hana geuyue balah-balah inan nunggu. Meunyoe gata sibok takalon ureuëng, meunyoe gata takalon ureuëng ka sibok dalam dunia, ngon imeuraya-raya rumoh, nyan i gata bék taseutôt ureuëng meuraya-raya rumoh. Tapi, pike lé gata peulagak kuburan gata. Meunyoe i gob ibloe kaso meuhai-meuhai, ngat mangat iéh lam donya, i kah peubuet amai beuseb, ngat mangat ka éh lam kubu. Nyan naseuhat Ibrahim bin Adham. Nyan lam kitab nyoe meunan geupeugah. Dan ata nyan geutanyoe ngat yakin di ateueh keuyakinan nyang neupeugah lé Allah. Kiban cara yakin? Geuyue cok perbandingan. Cok perbandingan nyan geukheun tauhid. Allah Taala na, Allah Taala wujud. Wujud Allah han sama ngon wujud geutanyoe. Karena wujud Allah adalah wujud ijadi, sedangkan wujud makhluk adalah wujud kon ijadi. Meunyoe wujud Allah adalah wujud zat, meunyoe wujud makhluk adalah wujud ijad. Mubalik. Wujud Allah, wujud zat. Meunyoe wujud tanyoe, wujud ijad. Pat beda wujud zat ngon wujud ijad? Wujud zat memang na, wujud ijad baru na lheueh geupeuna. Nyoe geutanyoe phon hana teuh geupeuna, nyang geukheun geutanyoe wujud ijadi. Donya phon hana, dudoe geupeuna lé Allah, nyan geukheun wujud ijadi. Sedangkan na Allah bukan melalui dengan ciptaan. Kenapa? Allah sempurna dengan wujudnya. Meunyoe nyan nyang na, nyang na tok Allah, maka tugaih geutanyoe peue na nyang neuyue peuna lé Allah. Nyan baru na tanyoe. Lagée lam lagu, lagée peugah lé lam nazam Rafli keunan. Ureuëng jameun geupeuna nanggroe, ngat tatusoe na ureuëng tuha. Ngat iteupeue tanyoe nyoe yah lé aneuëk, beuna tapeubuet barang kapeue beu iteupeue lé aneuëk tanyoe yah. Itanyoe nyoe geupeuna lé Allah. Allah Taala neupeugah, "Meunyoe lôn memang na bak kah, kaci peuna siat ata nyang kuyue peuna ilôn. Kaci peugadôh siat ata nyang kuyue peugadôh ilôn." Peue nyang geuyue peuna lé Allah? Amal keubaikan untuk tawoe u akhirat. Nyang geuyue peuhana lé Allah peue? Bék lalée geutanyoe deungon peurmainan dunia. Pakon lagée nyan? Udeb lam donya nyoe teungku hana leubeh daripada maksud dan tujuan daripada peunutôb khatam geutanyoe daripada kalimat la ilaha illallah. Tanyoe na tameuratéb, la ilaha illallah. Takheun beuroh-roh. Kon geuyue meujai-jai, geuyue meuroh-roh. Meunyoe jai dan roh, lagak. Jai hana roh. Soe göt tameuratéb hana roh jai ngon tameuratéb sigoe trok roh. Nyan göt sigoe. La ilaha illallah. Paih takheun tatu'oh makna. Nyan göt sigoe daripada ratusan ribu kali. Ujong daripada meuratéb nyan peue takheun? Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Jeuet teuboh. Ha. Nyan bèk jeuet-jeuet tok, beujeuet. Bèk kheun gob, kheun tanyoe. Kiban makna jeuet? Oi lôn jeuet, kuat tanya na kudeungoe-deungoe bak radio. Sabe na lôn deungoe, ka jeuet lôn hafai. Arti na tateupeue. Lôn teupeue. Nyang teupeue nyan droe peue gob. Kiban teupeue droe teupeue gob, kon gob i luwa badan tanyoe, droe tanyoe gob. Nyang tah gob. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, musoh geutanyoe, musoh manusia, kon manusia, ulôn binatang. Soe cit musoh manusia adalah nafsu. Nyoe teumpat iduek hai. Nyoe i dalam nyoe iduek, teumpat i dalam nyoe. Nyan nyang musoh tanyoe. Nabi neukheun, "Asyaddu a'da'akum nafsukum." Musuh paling besar dalam hidupmu adalah nafsumu. Musoh tanyoe teungku ka lakoe, lé geutanyoe inong, musoh teuka lakoe, lé lakoe, musoh kon peurumoh, tanyoe masyarakat, musoh tanyoe ka ureuëng sampéng rumoh. Soe cit musoh? Droe teuh nyang na lam rumoh. Nyan hana idam beuke gu, han sép ngon. Até rapat i meulasah hana malam nyang hana dawa. Soe nyang peugét, soe nyang bi peundapat saboh macam, peucat bak ureuëng tuha. Nyoe ubena ureuëng tuha, beh ubena ureuëng lam gampông, beh duek ureuëng tuha mandum. Kon leubuet lagée laba nyoe treuk, aneuk-aneuk manyak aja keu tuha peuet. Umu 17 thon baru ka tuha peuet jih. Pajan ka tuha. Tapeutuha aneuk miet, nyang keu lagée meunan. Imeu'en game keudroe bak meujaga tuha peuet. Tuha peuet buet meu'en game, cocok. I keuchik, pi lagée abang. Até han sép chik, bak tuha peuet lagée. Bereh. Nyan modern teungku, ngon tamusyawarah lawét nyoe. Nyoe beumuphom watée kupeugah, bèk na eu ateueh lôn. Teungoh kupeugah keu droeneuh pun jak beli lôn. Tuha peuet han sép chik, tuha lapan han sép chik. Teungoh tameuratéb, tanyoe beutingan teuh. Utrai lé takheun ata nyan. La ilaha illallah. Jeuet keu arti nyang ringkah, hana Tuhan melainkan Allah. Makna luwah jih bagi, la mauta illa bi iznillah. La dharra wa la nafa illa bi iznillah. Nyan makna la ilaha illallah. Hana manfaat, hana mudarat. Hana mudarat, hana manfaat. Keucuali ata nyan mandua ka teuntée dalam aturan Allah. Keupeue teuh masalah gob? Itanyoe asai ka hana bèrèh, geutanyoe asai ka hana bèrèh gob. Asai ka sakét, geutanyoe ka meudalèh gob. Peue ka sakét nalom gob, nyan keuh ka itamah lom. Halah, hai po, bak tamah lom sang-sang bu tamah. Babah la ilaha illallah, sakét ka itamah lom. Soe tamah? Man keu Allah Taala, paih takheun, ka sakét, peue ka leumoh nalom gob, nyan keuh ka geutamah lom lé Allah. Nyan nyang beutôi. Bèk ka itamah lom. Nyan meunyo salah ureueng deungoe, ka itamah lom. Kok brok abah keu Allah Taala ka itamah ikheun. Nyan ulok-ulok. La ilaha illallah, la ghaniyun illallah. Tidak ada yang kaya kecuali Allah. Itanyoe salah. tapike na seunang bak kaya. Padahai seunang nyan kon bak kaya. Seunang nyan iduek ata, seunang nyan ata Allah. Geukeubah lé Allah Taala lam até. Seunang kon di luwa badan. Seunang nyoe pat iduek bak peurasaan. Na ureuëng kan kaya geuh, moto lagak, AC udeb, tapi watée geumé moto cék-cék geuh. Lam AC geuduek geusampôh lé teunak, reuôh tan. Salah target. Seunang milék Allah, lakée bak Allah. Bék lakée seunang bak hareuta. Itanyoe salah peugah. Memang ureuëng tuha jameun na geukheun, meunyoe hana ta-useuha, pane hareuta teuka di maya, nyan haba ureuëng jameun. Jadi meucéh beuteuhareukat ilée tanyoe ngon kaya, nyan haba ureuëng tuha. Keu soe geukheun, keu aneuëk manyak raya ulée teuôt. Aneuëk manyak bo. Ureuëng jameun na bahasa droe, agam raya ulée teuôt. Inong raya keu ieng. Meunyoe keu agam raya ulée teuôt, meunyoe keu ureuëng inong raya keu ieng geukheun. Ureuëng inong beu-o seumeurhah, beu-o magun, beu-o seumampoh, nyan inong raya keu ieng geupeugah. Nyan bahasa kinayah ureuëng awai. Keu geulantoe geukheun keu ureuëng beu-o. Kaya bak Allah, geupeugasien lé Allah, dumpeue ata Allah. I'lamu annamal hayatad dunya, neupeuna donya nyoe lé Allah Taala keunan. Kon geuyue mita ngku. Donya nyoe adak tamita lagée nyoe jih. Tamita that donya kah? Lagée nyoe. Brat that takeureuja, brat that tauseuha, adak kaya that, itanyoe teutap ureuëng. Gasien that, ureuëng cit mantong, hana beda. Ureuëng dalam donya saban, ureuëng kaya, ureuëng gasien, ureuëng cit. Nyang ka jeuet meunoe, bék geupike lé ureuëng kaya, keukayaan gobnyan nyang ka mulia. Tidak ada nilai kekayaan sehingga membawa dirimu mulia. Kemuliaan kekayaan kon bak hareuta. Mulia kon bak hareuta, hina kon gara-gara tanyoe ureuëng gasien. Orang kaya belum tentu mulia, orang miskin belum tentu hina. Pakon meunan? Hina ngon mulia kon bak hareuta. Pahit. "Innama akramakum indallahi atqakum." Ureuëng mulia, ureuëng paleng yo keu Allah. Nyang dah ureuëng paleng yo keu Allah, ureuëng paleng jeuet nyang mita ileumé agama, nyan keuh ureuëng nyan ureuëng paleng yo keu Allah. Ureuëng geupeugah yo keu Allah, geujak beuet han geutem, sulet. Peunyakét. Nyang kayong peunyakét. Geupeugah yo keu Allah, geujak beuet meusimalam tan. Kon. Nyan pengkhianat. Jelas. Peugah mantong. Geupeugah kok sayang keu agama, aneuk meusaboh tau dayah. Taeun. Kon ku. Nyan gasa that biya, hana kabeh leumbut. Nyan baroe kan gasa lom ku. Nyoe lewat nyoe seulama ya heuh-heuh ya biya, ku jeuet keu lé meudeh-meudeh that. Kaya kheun-kheun biya lé ureuëng. Peue nyang kupeugah meutheun lé. Hana mangat ngon nan biya. Meunyoe teukeudi nan ku lagée nan jameun. Kucing klot. Innama akramakum indallah atqakum. Ureuëng paleng mulia bak Allah, soe nyang paleng yo keu Allah? Soe nyang teuma nyang yo keu Allah? Ureuëng yo keu Allah kan ureuëng jeuet seumayang. Meunyoe geuseumayang hana timang kiblat, geuseumayang sabe na, tapi tiep uroe keu timu, pah. Han sah. Geuseumayang na, aurat tan teutôp, na sah. Aurat badan teutôp, aurat até hana teutôp, han geuteurimong lé Allah. Sabab syarat geuteurimong lé Allah beukhusyuk watée taseumbah. Seulama gohlom khusyuk, berarti tanyoe gohlom yo keu Allah. Seulama gohlom yo keu Allah, nyan payah tabeuet sabe-sabe sampoe yo. Man gohlom item yo, yak beuet. Yak beuet beutanda ka yo. Karena tujuan lagée geutanyoe, lagée geutanyoe tajak u blang. Nyan tajak u blang putra deuh daripada tanyoe jak u blang. Tanyoe ureuëng usaha. Na ureuëng, igat nyan han geutem yak beuet. Nyan, tapi igat nyan hawa geubeujeuet, gak beuet han geutem. Sabab meunoe geukheun, mandum bak Allah. Meunyo Allah Taala peukucok, geukucok teuh. Adak hana tabeuet, geukucok cit. Nyan, meunyo intan nyan meunang surah, watée jak u blang, hana woe-woe di blang. Jeumot that jak u blang ko. Kiban han jeumot, na tapajoh ulée ateueh. Ha, na meudeh ka geukheun. Adak hana jeumot that, meunyo geuneuk peudeuk lé Allah Taala, geuneuk peutroe kon troe cit, adak that, adak buleuen that padé lam pang, meunyo geuteukeudi geuneuk peususah lé Allah Taala kon susah cit. Nyan han gu. Nyan han geukheun meunan. Pakon han geukheun? Nyan peutanda ureuëng hana yö keu Allah. Nyang peugah ureuëng yö keu Allah, ureuëng tem jak beuet kon lôn tukang peugah. Nabi neukheun, "Wa may yattaqillah," geuteurjeumah lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu." Soe ureuëng teumakot keu Allah adalah ureuëng nyang tem meuseuleuah jak mita iéleumé agama. Nyan nyang ureuëng yö keu Allah. Sabab taturi Allah ngon tajak beuet. Meunyo hana tajak beuet, pane taturi Allah? Dum tanyoe ka tajak beuet, dum salah. Ureuëng hana jak beuet, hana peugah lé. Nyang tapeugah panyang that. Man tatunyum-tunyum jeuet neupeukab-peukab keudroe. Makanya, itanyoe watée takheun bunoe, "Ilahi anta maksudi," ya Allah, droeneuh tujuan udeb lôn. Berarti meunyoe tujuan udeb tanyoe lam donya nyoe keu Allah, sama dengan tujuan udeb tanyoe nyang kon ata keu Allah, nyan hana peubuet. Ho nami, bunoe teupeutanyong nan teuoh ilahi anta maksudi nan teuoh kheun, nan teuoh na jeuet, jeuet. Alhamdulillah ka jeuet takheun. Kiban arti ilahi anta maksudi. Ya Allah, Engkau tujuan hidupku. Droeneuh tujuan lôn, ya Allah. Lôn tinggai dalam donya nyoe, adak sakét, adak gasien, adak hina, adak meunoe, adak meudeh. Ya Allah, meunyoe lagée nyan nyang ka Droeneuh tuléh, ngon ata nyan meurumpok Droeneuh, meurumpok lôn ngon Droeneuh. Hana masalah, ya Allah. Lôn siap. Kenapa? Karena aku, tujuan aku ada di sini hanya kepada-Mu, ya Allah. Tanyoe taduek lam donya nyoe, nyoe tajak beuet nyoe. Ék tajak peue han, soe lé nyang ék jak beuet? Ureuëng nyang geumudeb tujuan meurumpok ngon Allah. Kiban tujuan meurumpok ngon Allah, adak barangkaban tanyoe meurumpok ngon Allah. Han meurumpok lam donya nyoe, pasti meurumpok geutanyoe singoh uroe kiamat. Allah Taala geupreh geutanyoe. Makanya lé ureuëng nyang meutauhid, lé ureuëng nyang meutasawuf, lé ureuëng nyang na iéleumé fiqah, nyan han geupeugét masalah lam donya nyoe. Trok watée seumayang, beudeuk geuh, geubeudôh gak seumayang. Gobnyan deuk, hana sapeue na i rumoh, teutap han geuceumeucue. Pakon han geuceumeucue? Han geuceumeucue, Allah geutham. Dalam iéleumé fiqah, hareuem cok ata ureuëng lah, hareuem ilanya ureuëng laén.